Shiúil mise as Sasana an Fhrainc go lig trí chéile Is ní fhaca mé an slí ba ba dheise ná do Éirinn Dheamhan b'fhearr orm 's dheamhan bréag mé Dheamhan b'fhearr orm is tabhair sa gcogadh féir mé Nach deas an baile an baile seo nach deas an baile mór is Nach deas an baile chuile bhaile thá claidhneach glas na bhfiadhan Dheamhan b'fhearr orm 's dheamhan bréag mé Dheamhan b'fhearr orm is tabhair sa gcogadh féir mé A mhara mbeidh tú ag scarúint uaim mo mhíle slán go deo leat Nach deas a chuirfinn fataí duit níos fearr a bhainfinn mo gcuid. Nach olc an t-am a d'imigh tú is an fóthar ann go díreach Is gan éinne ar an mbaile seo ná bheannódh le do chuimhne Dheamhan b'fhearr orm 's dheamhan bréag mé Dheamhan b'fhearr orm is tabhair sa gcogadh féir mé Is cuma liom cá rachaidh tú is cuma liom cá mbíonn tú Is cuma liom cá rachaidh tú ach tú bheith ann san oíche Dheamhan b'fhearr orm 's dheamhan bréag mé Dheamhan b'fhearr orm is tabhair sa gcogadh féir mé 's dheamhan b'fhearr orm Dheamhan bréag mé Dheamhan b'fhearr orm 's ná phóg tú aréir mé. Níl sin lá, níl go fóill, níl Seáinín ina bhaol ar mhaidin. Níl sin lá is ní bheidh go fóill, ná anois ar ball i dtírín eile. Bhuel, ar ndóigh, níl sin ná lá sin ceann de na hamhráin a d'fhoghlaim achan duine agus iad ag dul ar scoil, ach ó shin i leith tá an oiread sin de leaganacha ann, tá ceann ag Clannad, an ceann Rock and Roll, tá ceann ag Mairéad Ní Mhaonaigh, tá ceann eile ag Muintir Uí Dhónaill agus ar ndóigh tá ceann eile agamsa as as Corcaigh a fuair mé ó Dhiarmuid Ó Súilleabháin atá fíordheas, tá ceann ag Bess Cronin ach Téim i gcónaí ar ais ag an seancheann, chuaigh mé isteach i dteach aréir. Tá rud inteacht a bhaineas leis an tiún sin atá atá galánta. Chuaigh mé isteach i dteach aréir, 's d'iarr mé cairt ar bhean an leanna. 'Sí dúirt sí liom ní bhfaighidh tú deoir, buail an bóthar 's gabh 'na bhaile. Right, tá sin ar eolas. Bhuel, anois, beidh amhrán beag againn anois, agus tá's agaibh féin, Duine ar bith a bhfuil teach tábhairne acu, tá airgead acu, nach bhfuil? Now an bhfuil 's agat cén fáth? Ní bhfaighidh tusa ólachán, ní bhfaighidh tusa pionta go dtí go raibh an t-airgead ag bean a' tí nó ag fear a' tí ar tús. Níl siad sásta deoch a thabhairt duit go dtí go bhfaigheann siad an t-airgead. Agus seo amhrán déanta ag duine a chuaigh isteach sa teach tábhairne. Déarfaidh muid an t-amhrán, maith go leor. Níl sin lá a mhíle grá, Níl sin lá ná buail ar mhaidin, Níl sin lá 's ní bheidh go fóill, Ní mó ná uair á d'iarraidh eile. Sin iontach maith. An scéal a théanns leis sin, ar ndóigh, is ionann sin agus an Wild Rover. Aye, sé, agus an rud a bhí ag Robbie Burns. An scéal céanna ag dul leis an Wild Rover. I've been dee-dee-dee-dun, I went into an alehouse I used to frequent, and I told the landlady me money was spent. I asked her for credit, she answered me nay, saying a custom like yours I can have any day. Chuaigh mé isteach i dteach aréir, d'iarr mé cairt ar bhean an leanna, an rud céanna, an scéal céanna, an créatúr bocht gan airgead. Chuir mé féin mo lámh i mo phóca 's d'iarr mé briseadh cur i mbeiribh. Sé dúirt sí liom suigh síos go fóill is gheobhaidh an cárta agus an galún. Níl sin lá, níl go fóill, níl Seáinín ná baol ar mhaidin. Níl sin lá 's ní bheidh go fóill. Ná anois ar ball i dtírín eile. Cén bhaint a mbeidh an straitéis seo atá á ullmhú ag an mBord leis an nGaeltacht ach go háirithe? An bhfuil cúrsaí Gaeltachta agus cúrsaí. Aon uair bhí mé i mbliain or i rang a sé bhí mé i gcónaí ag canadh sa tséipéal. Bhíomar i ngrúpa an scoil go léir agus chanamar Deus Meus. Anois is arís bíonn dioscó ar siúl agus ceol traidisiúnta agus rudaí mar sin. Thíos i dtigh an gceol, an dtuigeann tú like. Tá sé ró-sean-aimseartha is dócha, do you know? Like an grúpa sin Danú tá tá ceol tá ceol traidisiúnta á dhéanamh acu ach tá tá sé nua-aimseartha ag an am ag an am céanna like, you know? Agus tá suim tá suim ag an aos óg sa cheol san like. Is tusa mo rún, mo rún, mo rún, Is tusa mo rún is mo ghrá geal. Sin an ceann. B'in agaibh Planxty le 3 phort agus tá sibh ag éisteacht le Raidió na Gaeltachta anseo sa Rinn. Is mise Macdara Mac Donncha le mo rogha ceoil anseo. Leanfaidh muid ar aghaidh anois le amhrán ón ngrúpa Danú, go bhfuil roinnt mhaith díobh ó cheantar na nDéise anseo. An t-amhránaí atá acu Ciarán Ó Gealbháin, fear an tSeana-Phobail, agus an t-amhrán atá aige, An Páistín Fionn. Rud atá amach go maith faoin gcóras chomh maith is go bhfuil amhránaithe áitiúil atá sásta múineadh. sásta páistí óga a mhúineadh agus fiú Áine Uí Cheallaigh anois tá sí sásta is tá an cáil bainte amach ag Áine di féin bhuaigh sí Corn Uí Riada faoi dhó so tá sí sásta páistí óga a mhúineadh agus fiú go bhfuil sé sin soiléir duine de na daoine a mhúin sí Tríona Ní Ghealbháin bhí Tríona ar an dlúthdhiosca Cois Mara Thoir sa Rinn agus is maith sin go bhfuil an traidisiún ag leanacht ó bhéal ó dhuine go duine. Grá mo chroí, mo pháistín fiáin, a chroí is a haigne ag gáirí liom, a cíocha geala mar bhá na n-úll is a píob mar eala lá Márta. Is tusa mo rún, mo rún, mo rún, is tusa mo rún is mo ghrá gheal, Is tusa mo rún is mo chumann go buan, 'Sé mo chreach gan tú agam ód báirín. Cara mo chroí, mo pháistín fiáin, A dhá ghrua ar lasadh mar bhá na gcrann, Tháimse soir ar mo pháistín fiáin Ach amháin nuair a ólaim mo shláinte. Is tusa mo rún, mo rún, mo rún, Is tusa mo rún is mo ghrá gheal, Is tusa mo rún is mo chumann go buan, 'Sé mo chreach gan tú agam ód báirín. Bhí mé 9 n-oíche im luí go moch ó bhí sínte le dídean 's mé idir dhá chor a chumann mo chroí 's mé a smaoineamh ort is ní bheinnse le fead nó le glaoch thú. Is tusa mo rún, mo rún, mo rún, is tusa mo rún is mo ghrá gheal, is tusa mo rún is mo chumann go buan. 'Sé mo. Ar ndóigh, téama, téama atá an-choitianta chomh maith agus an-fhaiseanta i measc óg agus sean ná téama na farraige agus amhráin a bhaineas leis an bhfarraige nó le báid nó le, le seoltóireacht. Agus tá siad sin tagtha chun cinn go mór le, le 10 mbliana anuas, cheapfainn, amhráin nua-aimseartha ina measc. Tá sé, tá an t-am aige go mbeadh rudaí úra ann fosta. Tá, go deimhin, tá. Nach mbeadh, má choinnigh muid, má choinnigh muid na hamhráin mhóra grá mar gheall ar an bhfarraige, nach mbeadh amach an fharraige féin. Bhí uncail agamsa, bhí an grásta Michael Pheaidí agus bhí sé, bhí mé ag déanamh taifeadta leis uair amháin, dúirt sé, déarfaidh mise amhrán dhuit anois a Mheaití, dúirt sé, nach bhfuil aon chaint ar aon bhád ná ar aon bhean ann. Agus. Bhí iontas air ansin nach raibh iontas ar bith ormsa. Dúirt sé, An bhfuil fhios a'dsa aon amhrán dúirt sé nach bhfuil aon trácht ar aon bhean ná ar aon bhád ann. Bhí an dá arsa. bhfarraige slán abhaile go dtagann na fir. Tá na báid go domhain sa bhfarraige slán abhaile go dtagann na fir. Tá na báid go domhain sa bhfarraige slán abhaile go dtagann na fir. Tá na báid go domhain sa bhfarraige iasc ar snámh is líonta tairne tonnta arda gaoth is anfa slán abhaile go dtagann na fir. Tá na báid go domhain sa bhfarraige slán abhaile go dtagann na fir. Tá na báid go domhain sa bhfarraige slán abhaile go dtagann na fir. Tá na báid go domhain sa bhfarraige tonnta arda fuacht is fearthainn an trí bhradán ag gáire mhangaire slán abhaile go dtagann na fir. Tá na báid go domhain sa bhfarraige slán abhaile go dtagann na fir. Tá na báid go domhain sa bhfarraige slán abhaile go dtagann na fir. Tá Séamus Cháit is Crúba Ghlioma ar taosc an bháid ceiliúradh go taitneamhach aoibh mo shláinte i gcúirt na gcarbhat slán abhaile go dtagann na fir. Tá na báid go domhain sa bhfarraige slán abhaile go dtagann na fir. Tá na báid go domhain sa bhfarraige slán abhaile go dtagann na fir.